Buset dah. Gatel lagi. Kalau ku pandang kerlip bintang yang jauh di sana, ku terlena dalam pelukan yang pertama. Akan ku seakan. Bocah, mau kemana? Mau kemana? Mau sawah gue mancing kali. Lah kali udah di embrin. Di embrin? Iya. Ah goro lo. Lah, anu lihat tuh kalau orang percaya. Lah lu dari mana lu? Hah? Lu dari mana? Ngebak. Habis ngebak. Buset ngebak mulu lu, udah malu lu. Saya mau pulang dulu. Mau pulang? Udah maghrib. Iya, udah maghrib ya? Ya ampun. Beneran ono di embrin? Iya. Tuh gua nongol dulu dah, gua nongol. Sudah. Kayak sih. Dawer kayaknya nih. Kayak dawer. Bocah kayak gini ngelamun mau ini. War. Set bolot dia ini. Dawer. Ah, gue samperin ah. Tak banyak cara telah ku coba. Apalagi lupa gue ini. Dawer! War! Woi, Dawer! Siapa yang manggil gua deh? Budak. Komar. Apa itu? Gua lagi anu ngejamainan bocah, mau ngelek bocah. Ah, pelan-pelan Komar. Gua kuen lu. Ngapain lu dewek kan lu kesambet lu. Nih ngejamainan bocah nih, mau ngelek bocah gua. Apa itu? Hei, set dah. Bisaan lu. Bisa gua. Beli di mana lu? Ini ngejak gua makanya nih. Ngejak. Iya itu bawa pancing mau ngapain lu? Mancing gua di kali. Itu tadi kata bocah katanya di embrin. Orang ketinggalan info sih lu. Buset, info tai main. Info tai apakah? Abu yes. Ideng. Lu dewekan dari tadi? Dewekan gua langak longok andak indik bocah kemana? Gua lu punya sendirian. Temen lu gegeruan baik. Ini lu matulin apa lagi? Oh, no. Apa no? Kali ono. Ya, biar air pada jalan tadi gua. Ah, bener. Mancing apaan itu? Ikan mana? Baru mau mancing gua. Lah, gua lebih mancing lu diisiin air. Kali gua dapet, gua bawa air kayak dari rumah. Mat, harus menggap pisan lu. Coba itu ajarin gua. Nih. Lah iya. Iya kan, coba bisa apa? Kan? Bagaimana nih? Nih. Nih yang udah ada nih ya. Gua kejar nih. Ini dipotek ini. Iya dipotek itu, iya dipotek. Kejar dah. Apanya? Pala lo. Buset dah, copot. Kalau mau pakai apanya? Ini ya. Iya, begitunya. Terus bagaimana? Ya, gitu ya benar. Terus. Coba gue lihat dulu caranya, cara niup. Nih, jadinya ini kayak nembus lak-lakan. Kayak nembus lak-lakan. Iya. Terus biar berbunyi, jangan ininya di ujung congor. Ditiup. Tiup Komar, jangan disedot, teberak bisa lo. Ini gue tiup ini. Iya ditiup. Ini gue tiup nih. Ditiup Komar. Coba lu bunyi gede. Iya. Coba gue. Kagak bisa gue tiup. Komar mati lo. Buset Komar. Mampus dah si Komar dah. Lah gue cuma bisa gue sedot ketelak. Lah iyalah.